Shiur ana nei kit tau hitin, Bezrat Hashem Pathen phatsah jal in, tun shiur nei thei dingin um kit jiuvin Pathen chu vahchoi in um hen lang, tunin Ben Hametzarim chungchang thu halakha ana kihil u hitin, Ben Hametzarim a hi, tun a halakha pa iti vet ding ham, iti sim ding ham, ipi phal a, ipi phal lou ham, koi dungjuia phal a, koi dungjuia phal lou ham, ti ho jong veu hitin, PDF a kan thot u. Hashavua Menashe group ma PDF a kan thot pau chu iti sim ding ham, iti vet ding ham, iti jil ding ham ti chungchang thu hilchetna jong nei u hitin. A halakha jil toh komin ana veu hitin tun, computer toh thu in, a screen toh thu in nan vetsah uving katin. Tun ana veu te. Tov. Hiche hi veleu chun, 17 Tammuz a kipat a 9 Av gei a bol phal le phal lou ho chu question answer. Hiche hi question answer hintin. Hiche hi nanop leu, na ki screenshot nom uva le ki screenshot kibol uvin lang. Ahilou jongle kijih doh uvin lang, hiche kijih doh leu chun. Injo teng le halakha in jil teng leu. Halakha in jil teng leu. Nangho le nangho kitest uvin lang, nangho le nangho in a answer pa chu ana kijih doh jiji leu uvin lang hileu chun. Hiche question answer hintin. Tun halakha lut leu hen. Amasan halakha ilut masang uvin. PDF a kan thot pa chu. Hiche hi, kichih hijongle, hiche pa vang chu kichih pon tin hijongle, tin na ve leu chun, a thu um ding dan pa chu. Hiche pa hi PDF a namu ho chu. Hiche hintin, chulai hi. Hiche hi Shulchan Aruch Ragil pa hintin, Shulchan Aruch, regular Shulchan Aruch hintin. Abana hiche lai pa hi ahile, Maran, Ben Ish Chai, Kaf HaChaim ho, amaho posek dan dungjuia chu, halakha jat chom um kit. Hiche lai a kisei ho toh kibang lou a, ajat chom beh a umna, kiseina mun hintin chu hi. Tov tun. Halakha pa hi na veu hitin. Veleu chun, halakha 17 Tammuz a kipat 9 Av kikah sung, halakha a. Thumakai asim ding dan example a, hitobang sign ho hung um teng le ti chu. Hitobang sign ho hung um teng le, anoi lama na vet ding tin ahi chu. Injo langa Maran kan ti nau, Maran kati pen hiche pa sunga hi. Hiche pa sunga hi na vet diu. Hiche hi. Tolsuh leu chun, hitin tolsuh leu chun, lai Maran um ta ve ta. Example a tun, chulai muna hi, angai poi ti chu ve in. Hiche sign toh, A sign, umna pa chu. Na vet ding, na tolsuh ding chu hi, A. Chulai a chu, chulai a chunga kisei jouse. Hiche masanga lai a kisei jouse, halakha jouse hi. Hiche toh kibang lou a halakha jong achom a um e tin ahi chu. Hiche. Hichu asim ding dan hintin. Tun, pan leu hen. 17 Tammuz nia hi Jerusalem kulbang hung kisuse pan ahi. Ti chu. Ale tun, Tua kasei vangin a halakha ijil masang uvin, themkhat a introduction pa, Ben HaMetzarim introduction pa ve masau hitin. Ben HaMetzarim. Ipi jeh a Ben HaMetzarim tia kiminvo ham? 17 Tammuz a kipat a 17 Tammuz nia Nebuchadnezzar in Jerusalem kulbang ho attack ahin bol pat a, hitia chu 7 Av tokah a hi attack ana bol hintin, Beit Hamikdash sunglutna dinga hi Jerusalem khopi kulbang chu ana attack ahin suhset pat nikho. Hitia chu 17 Tammuz a pat a Jerusalem kulbang hi attack ahin bol, ahin bol, ahin bol, ahin bol a, 7 Av nia hi Beit Hamikdash sunga lut a, Beit Hamikdash sunga lut jou a pat a chu ni ijat ham khat hi sa thenglou ho nehna anei u, judon nopna anei u, Beit Hamikdash sung chu asuhbuh, asuhbuh, asuhbuh uva, 9 Av nia ahal pat u. Chijeh a chu hichete kikah chu, 17 Tammuz a pat a 9 Av kikah hi, hiche phat sung chu Ben HaMetzarim kiti ahi chu. Hitabang thilsoh ana um khah tah jeh a chu. Veleu chun 7 Av a kipat a Beit Hamikdash sunga hung lut pat kit uva, Beit Hamikdash sunga sa thenglou ho aneh uva, ju le sa nehna changa aman uva, 9 Av nia Beit Hamikdash ahin hal pat u ahi ti chu. Achuti jeh a 17 Tammuz a kipat a 9 Av tokah chu puldouna phat a kimang ahi. Achuti jeh a chu Ben HaMetzarim, genthei hesoh phat sung kiti ahi ti chu. Tun 17 Tammuz nia thil nga ana lhung ho chu. Khatna Moshe Rabbeinu in songpheng teni, Ten Commandment songpheng teni asehkeh nikho jong hi a, 17 Tammuz nikho hi. Aban kit le, Beit Hamikdash um laiya, phatseh a pumgo thilto, Korban Tamid kibol pa chu, akisuhhai nikho chu, itia pat a kihai pat ham, itia pat a kibol theilou pat hitam tile 17 Tammuz nia pat hintin. Ban le athumna a, Rome ten Second Temple khang lai a, Jerusalem khopi kulbang ahin suhset pat nikho u. Abana, Bar Kokhba khang laiya Apostle Tammuz in Torah ahalvam nikho ahi ti chu. 17 Tammuz ni mama ana hi kit ahi chu chong chu. Ban le, Beit Hamikdash sunga milim semthu kitundoh nikho jong hi kit ahi chu. Apostle Tammuz mama in, hiche nikho ahi, 17 Tammuz nikho mama. Akum chu kibang lou pi chu jongle, hiche 17 Tammuz nikho mama ana chukha, milim semthu, Beit Hamikdash sunga ahin tun nikho jong ana hi kit ahi chu. Music le lam, dancing. 17 Tammuz a kipat a Av, 9 Av tokah sunga hi music ngai phal talou chule music lha a lam jong phal lou ahitai ti chu. Mitzvah bolna mun ho a vang la kama sah tho thei ahi. Mitzvah bolna mun ho, Brit Mila, Pidyon Haben, Sheva Brachot kahepoi, Bar Mitzvah, ahilouleh Khatuna ham kahepoi. Hiche tobang chu 17 Tammuz toh 9 Av kikah sunga, Rosh Chodesh Av kikah sunga hi aum kha a ahile, la chu kama sah tho thei ahi ti chu la thengtho. Hiche 17 Tammuz a pat a 9 Av kikah sunga la ngai phal lou iti pau hi, la thengtho hi jing jongle, music puma la kisa tapou chu ngai phal lou hi jing ahi chu. Tun example a, Shalom Aleichem Malachei Hasharet, hiche la bang chu music toh kithu a kisa ahi ahile ngai phal lou hi jing. Radio lah a tape hung kilha kha ho, la hung kilha kha ho jing jong ngai phal lou chu. La kama sah thei ahi vanga lam thei lou ahi ti chu. Tun, Brit Mila um tai, ahilouleh Bar Mitzvah um tai. La nasah, na kama nasah chu hi nge. A music pa puma bol phal lou ahi jeh a chu, music a lha phal lou ahi jeh a chu nangin na kam a na sah tho ta chu. Hijeng jongle lam phal ahi dih poi ti chu. Chujongle la sa sese lou a lam ding jong hithei lou ahi ti chu. First, Beit Hamikdash chu 9 Tammuz ni a kisuse hintin. Beit Hamikdash masapa phat lai chun, 9 of Tammuz ni a hi Jerusalem kulbang ana kisuchim in ahi ti chu. First Beit Hamikdash pa chu 9 Av ni a hi, first Beit Hamikdash khang lai a chu Jerusalem kulbang chu 9 Av ni a, 9 Tammuz ni a ana suhset pat u. Second Temple khang a chu ahile 17 Tammuz ni a ahin suhset pat u hi. Chuti ahile second a chu 17 Tammuz ni a ahi. Akhuti le ipi jeh a 9 Av Tammuz a chu an kingol lou ham? Nale. 9 Tammuz a chu ingol lou piu chu. 17 Tammuz ni, tu Sunday ni a chu ingol u chu. Ipi jeh a 9 Av a chu ingol lou u? Ajeh chu Second Temple phat lai a ana kisuse chu, ana sat jo jeh ahi. Huise jo, nasa jo, melse jo tin ahi chu. Puhnat um jo, Second Temple a ahin suhset dan pau chu. Chukit jongle an ngol nikho vei ni tah kijom thel a, kinai tah um di chu ahahsat val di jeh a, i Rabbi teuvin ahin gontoh u ahi ti chu. Mi khat in hapta khat sunga nini kijom thel ahilou le, kinai cha a nini ana hin ngol ding chu thil hahsa ahi tah jeh a chu, Rabbi teuvin ahin gontoh lele uva, ahoilai joh a ngol dinga pha am, ani a kop thei dinga, ati uva ahile 17 Tammuz a chu an lhen u ahi ti chu. Tun, Bein HaMetzarim sunga, Bein HaMetzarim sunga hi hapta thum um intin, hapta thum a chu Sabbath thum vei kimang tin ahi chu. Sabbath thum a Haftarah ho chu ipi ipi hiu ham? Hiche Sabbath thum ho a kisim Haftarah chu Dashak kiti intin, abbreviation a kikou ahi chu Dashak chu. Dashak in akoudoh chu themgao ho. Themgao ho, i themgao ho thum. Themgao ho in Jerusalem kisuhset ding chungchang thu a, gaothu ana seina ho chu achom lama kiseina ahi ti chu. Agaothu seina ho. A first word ho, a first sentence, a first spelling ho jouse chu in lah khom ahile, Dashak hung potdoh. Ti chu, Dashak sunga, Dashak spelling a Dalet chun, Dalet in akoudoh chu ipi ham itile, Divrei Yirmiyahu tina ahi chu, Dalet chun na. Dalet chun Divrei Yirmiyahu, eipao a chu Jeremiah thusei hintin. Ti chu Jeremiah bung 1 chang 1na um hintin. Dashak a Shin, Shin chun ipi akoudoh am itile, Shimu Davar Hashem tina ahi chu. Ngai un, Pathen thusei. Jeremiah bung 2 chang 4na a chu. Jeremiah bung 2 chang 4na a, a first word, amasa penpen, spelling masa penpen pa a kona hung kiladoh hi kit na. Abana athumna a, Dashak, Dashak a Chet, Chet in akoudoh chu, Chazon Yeshayahu, tina ahi chu. Isaiah gaomu, tina ahi chu. Ban le tun, tulai Bein HaMetzarim sunga hi, Tikkun Chatzot kisim ji intin, Hasidic te chondan jong hi a, Hasidic ten vang chu hoitah a jui uvin tin, eiho dinga vang chu ijui ngap le thilpha hintin, ajeh chu Jerusalem puldou ihi a, Jerusalem ingailut tahtah a, Jerusalem kisahdoh kit ding ingailut tah a, idei tahbeh ahile, hiche phat sunga hi Tikkun Chatzot sim ji ding ahi ti chu. Chondan abang khat loiyin, Bein HaMetzarim sunga hin, Tikkun Chatzot jong, sunlai jongle, akisim jin ahi ti chu. Tikkun Chatzot hi adihtah a chu jan khangkim, jing khovah masanga kisim ji ahin, hinlah tulai Bein HaMetzarim phat lai sunga hin, sun lai jingin jong akisim jin ahi. Tikkun Chatzot chu ihetsau ma banga Siddur a chu ve leu chun, Birkat HaShachar jou jou a chu Tikkun Chatzot um inte, hiche Tikkun Chatzot, Chatzot chu ipi ham, jan khangkim tin, hichu jan khangkim laitah teng le hin Pathen in Jerusalem pul adou ji ahi ti chu. Hitobang Pathen in Jerusalem pul adou laitah chu lhamonna kipe ji ahin tin. Chuti ahile nikho dang hoa chu jan khangkim teng le kisim ji ahi a. Ahivanga tulai phatna hi Pathen in jong jan khangkim bou hitalouvin, sun lhum jan khovah keiya Pathen in Jerusalem pul adou ahi ti chu. Chuti jeh a eihon jong sun kim laiya hi Tikkun Chatzot, Jerusalem lhamonna pa chu kisim ahi ti chu. Chuti jeh a koitobang Tikkun Chatzot sim jing jeng um ahile Jerusalem kisahdoh jong amu ding ahi ti chu. Chu introduction hintin, tun halakha a lut utin. Tuni chu ka video ipi ti ham kahepon, ken jong ka screen chu blinking a um jep in, khatvei neo chu imacha tilou ahin. Hithei le vet thei dan dan ana ve ham ham uvin lang, mina ngaithem mai uvin. Tun, halakha pan leu hen. 17 Tammuz nia Jerusalem kulbang hung kisuse pan ahi jeh a, hiche nia kipatna 9 Av tokah sung sese a hi, puldouna kipana lam a kona kikangse diu ding aphai ati chu. Chukit le Tikkun Chatzot jong nisih le sun kim jou le akisim jin ahi. Hiche Tikkun hi jan khangkim taona ahin, hinlah tu phat lai hin sun kim jou in jong akisim e, ati chu. Jai sei chin tauva. Kichenna ho jong akibol ngai pon, 17 Tammuz a pat a 9 Av kikah sunga hi, kichenna kiti ho, khatuna, wedding kiti ho bol lou jong um intin. Ale tun, tua kisei bang uva chu, laichan iphah uva, tun, ve in ati ta chu. Ve in, Aleph na a chu, A na a chu, tun A na chu ipi ham, A na khu ve tavang. Chu A na chu hi a. Mun khat dung chon dan khat dungjung in vang, Rosh Chodesh Av tokah in vang, jineina ho jong abol ji uvin hinlah, thil hoi vang ahi beh lou jeh in, chule community tamjon abol lou ahi jeh in, ibol lou thei le ahoi pen in ahi ti chu. Chukit jongle community abang khat in jong engagement ho jeng jong abol pouvin, Rosh Chodesh Av tokah a bol hon jong nehkhom party umlou in abol ji uve. Ita chu vele chun, mun khat dung chon dan khat dunga chu abol jong umna chu Rosh Chodesh Av tokah a. Hijeng jongle thil hoi, thil pha ahilou jeh a chu ibol lou thei chan in apha joi ti chu. Tun, abana ve kit le, hiche a pat a chu. Hichu mitzvah pung uvin tia kisei jong, bulhit nailou ho jeng in jong hiche phat sunga hi jinei phal ahipoi ti chu. Hiche Shulchan Aruch Ragil pa in, jinei nailou pa jong, virgin thet nalai, ti nei chu. Jinei kha mong mong nailou, gollhang thengset hi nalai, nungah thengset hi nalai ho jeng in jong, hiche phat sunga hi jinei ding aphapoi ti chu. apha poi ti, phal lou hilou in, kichen thei chu hina chu, meikar hadin dungjuia vang chu phal hina chu, kicheng thei, khatuna bol thei hijongle siman hoi hilou ahi chu, bracha um behseh lou ahi chu, chulai phat sunga hi. Hinla, shidduch, shidduch chu dating. Bol a nehkhom bol ho vang, Rosh Chodesh Av tokah a vang phal ahi nalai e. Dating meimei ho. Dating meimei, nehkhom umlou. Nehkhom bei a vang chu, Rosh Chodesh Av tokah a vang phal ahi nalai e, ti chu. Hiche jou a kipat na vang, dating na a, nehkhom ho jaolou. Nehkhom ho jong phal lou ahitai. Ngai sei khel u. Hinla shidduch dating bol a nehkhom bol ho vang, Rosh Chodesh Av tokah a vang phal ahi nalai e ti chu. Slicha kasei khel chu. Hinjeh a chu dating meimei, dating na a nehkhom, nehkhom puma dating bol pa jong chu Rosh Chodesh Av tokah a phal hintin. Hiche jou a kipat na vang, dating na a nehkhom jong phal ahi tapoi. Jews mi khat chun guitar peh ham, music bol ham chu asum muna aneh holna ahile vang, Gentile ho in a Rosh Chodesh Av tokah a vang abol thei nalai ahi e ti chu. 17 Tammuz a pat na hi strict tah a jui jong um intin hijongle, mi khat chun music bol guitar peh ho chu ama dinga professional, ama dinga aneh holna ahi a, ahile Rosh Chodesh Av tokah a chu abol thei e ti chu. Hoilai muna abol thei ham, Gentile te koma abol ding ahile vang, Rosh Chodesh Av tokah a phal nalai. Rosh Chodesh Av ahung kichai le vang phal talou ding, akiphal talou ding tin ahi chu. Rosh Chodesh Av jou a pat 9 Av tokah vang phal lou ahitai. Chukit le, chondan abang khat lou in 17 Tammuz a kipat in 9 Av tokah sa, ju, kiti ho, angol ji tauve, Shabbat toh Seudat Mitzvah umna ho, tilou in. Tun, bi um kit ta, hola na le. Hiche hi, hiche lai pa chondan dungjui a chu hile, 17 Tammuz a pat 9 Av tokah gei. Hapta thum lhung kei sunga chu sa, ju kiti ho hi don phal lou, neh phal lou ati chu. Hinla, bi na a chu, chondan achom um intin, ti chu, vet diu ta chu. Bi na a chondan pa chu. Eihon vang Rosh Chodesh kichai ni jan Motzei a kipan in bou sa, ju, akingol pan bou ji e ti chu. Chukit le 17 Tammuz an ngol kichai nilhah a kipat na la thengtho hihen. Ipi la hijing jongle tape a kon ham, radio a kon ham, mong mong a ngai phal lou ahitai hinla. Sheva Brachot, Brit Mila or Seudat Mitzvah umna ho a vang kam bouseh a sa a kipa thei ahi ti chu. Ti hi, Maran Bet Yosef toh Ben Ish Chai, Kaf HaChaim, Hasidic te dungjui a chu hile, hiche phat sunga hi, Rosh Chodesh Av tokah a. Rosh Chodesh Av tokah a chu sa, ju ho adon uva. Sa ho, ju ho, ngol ding ahung kiti na chu amaho dungjui a chu hile, Rosh Chodesh Av a pat a ngol pat jiu. Eiho Sephardi, eiho Yalkut Yosef in asei a hile, eiho Yalkut Yosef dungjui a chu hile, Rosh Chodesh Av lhun, 9 Av lhun na ding a hapta a bou kingol ahi ti chu. Rosh Chodesh Av a pat ahipoi, alhun na ding a hapta bou a kon a bou chu kingol ahi ti chu. Tun example a, 9 Av chu Wednesday nin achu tai. Wednesday ni a chu ahile Sunday a pat na chu. Wednesday masang Sunday a pat na bou chu ngol ding, tin ahi chu. Tu chunga hi, tu kum a hi ahile, eiho dan dungjui hile, Sephardi dan dungjui hile, Tisha B'Av lhun na ding hapta umlou. Sunday ni a chu hi jeh a chu hapta umlou hin. Sa, ju, kiti ho vang chu ineh thei jing u tin ahi chu. samtan, khamul vo, ponsop ti ho jong. Hitia hi, eiho dinga, tukum a dinga hi umlou ti nei chu. Tun nung chop lut kit utin. Anina a, halakha nina a. Hiche phat sunga hi, chondan dungjuiyin, seikhen u akisei ngai pon. Chuti ahi jeh a, thil thah choh lou ding tina ahi e. Na, 17 Tammuz a pat a 9 Av kikah sung sese ahi. Seikhen u sei lou ding ati chu. Seikhen u sei, akisei ngai poi. Itobang manga seikhen u kisei ji o. In thah lutna, von thah kichoh, kiti ho. Ahilou le thei thah ne, kiti ho. Ahile tun sina cha, sina a ve leu hen. Sina ipi sei am. Rosh Chodesh Av a kipat a thil thah, von thah choh thei ahitai. Hinla, hiche ho chu 9 Av jou a man ding ahi. Man ding ho bou. Ji neina ding, chukit le 9 Av kichai le bazar dunga jong kimu talou ding ham ahilou jongle man tamtah a kimu ta ding ahile bou choh thei ahi. Hiche sunga i kivon lou ding pou ahile 17 Tammuz to 9 Av kikah sunga i kivon ding ahilou pou le. Hinge, Rosh Chodesh Av a pat na chu choh thei ahi ti chu. Ahilou a hiche nikho a na kichoh doh lou ahile. 9 Av hung kichai le. Bazar dunga namu talou ding thil. Ahilou jongle man tam, ana man tam ta ding thil ahile. Na kima choh thei ahi ti chu. 9 Av sung e. 17 Tammuz to 9 Av kikah sung hi jing jongle choh thei ahi ti chu. Hiche sunga na kivon lou ding hi pou le na. Tun example khat kit na chu. 9 Av jou le ji nei ding. 9 Av jou a ji nei ding pa, ji nei ding nu chun. Hiche 17 Tammuz to 9 Av kikah sunga hi von thah. Von thah akichoh hon thei ahi ti chu. Ipi jeh a hiche von chu kichoh hon o. Khatuna ni a kivonna dinga achoh hon ahi chu. Chutile, hiche sunga 9 Av to 17 Tammuz to 9 Av kikah sunga avon lou ding ahi pou le khoh poi ti chu. Tun, lelut kit utin langkhat na. Ahoi pen chu, seikhen u seina ding popo chu bol lou ding aphai. Chutile, von thah jong, von phal lou tina ahi. Seikhen u kiseina ding ta popo. D. Lai D ti chu la na le. Hiche lai D sunga hi ipi asei o. Seikhen u, ahoi pen chu, seikhen u seina ding popo chu, bol lou ding aphai, chutile von thah jong von lou ding tina ahi ti chu na. Ahile D na ipi asei am, achuma ipi ti asei am veu te. Adihtah chu, 9 Av lhunna ding a hapta sunga hi, von chu athah hi tho, ahivanga, seikhen u sei lou ding, hijongle von phal lou ahitai. Na le. Von thah jouse chu seikhen u kisei hi dih lou pi chu. Seikhen u kisei louna jong um intin athah hi jing jongle seikhen u kisei ngai lou. Itobang ham example a keng moja, keng moja, underwear, banen kiti ho. Hiche tobang ho hi seikhen u kisei lou pi chu. Hiche ho tobang ho chu, seikhen u kisei lou pi chu. Hijing jongle 9 Av hung lhunna ding a hapta sunga vang, hiche tobang thil thah ho chu. Von jong phal lou hitai ti chu. Chukit le von thah ham, thei thah, tukum a thei na neh kha nai lou. Thei thah. Ham khat chu, seikhen u sei ngai ho jong. 9 Av lhunna ding, 9 Av lhun masang hapta thum, sung sese a jong neh lou ding, von lou ding ahi ti chu. Von thah, aban le, thei thah nehna a, von thah na von a ahile chun seikhen u sei ding ahi a. Aban le, thei thah na neh a hijongle, seikhen u na sei ding ahin tin. Chuti ahile, hapta thum. Hapta thum katin. 9 Av lhunna ding hapta sung sese a chu, Neh jong phal talou, von jong phal talou ahi ti chu. 9 Av ni a dia sandal na choh. 9 Av ni a hi savun kengkoh bu phal lou ahi jeh a chu, 9 Av ni a bu dinga hi nylon sandal na kichoh. Chu 9 Av ni a na bu chu akhatvei na ahi dinga le phal lou ahi ti chu. 9 Av ni a khu von thah von phal lou hintin, chutile nangin 9 Av ni a To. Ipi le alona ji kahepoi, hitia blur pa hi. 9 Av ni a dia sandal na choh chu. 9 Av ni a hi sandal, savun kengkoh bu phal lou ahi jeh a chu nangin 9 Av masang ahilou le 9 Av ni a bu ding mong mong a hi sandal thah na choh chu. 9 Av ni a na bu chu akhatvei na ahi dinga ahile phal lou ahi ti chu. Achutile adang mong mong na neilou. Sandal dang mong mong na neilou. Hiche na choh pa bou bou chu na nei ding, na nei ahi ahile, ipi na lo ding ham ti chu. Hiche na choh thah pa chu na loipa ham khat, ni khat ham, ni ni ham, na bu sah le, nangin na bu kit ding athah ahi talou jeh a phal ahi kit e ti chu. Second hand tabang hitai chu. Athah ahi talou jeh a chu, athah a i enjoy pa toh, second hand i enjoy pa kibang lou ahi jeh a chu. Hia chu na loipan abu le phal. Na loipan na bu lui sah ding ti ni chu. Na loipan abu chu, na loipa dinga, ama a ahilou jeh a chu, a enjoy na chu lhing jou behseh lou. Hintin chea chu na loipa dinga chu mutar intin, 9 Av lhun, 9 Av lhun nailou lai sea chu. Tun. Tua chu D na pa hintin. Tun. Chakun. Hinla, Pidyon Haben ho a vang mipan seikhen u asei thei ahi. Ajeh chu mitzvah khat achan lo louna ding ahi ti chu. E na ve kit utin. Hiche phat laiya hi Brit Mila ham, Pidyon Haben ham aum a le, chapangpa apan seikhen u asei thei ahi. Ipi jeh ham iti ahile hitabang mitzvah chu tuni nikho chun achapa Brit Mila nikho hita. Seikhen u seida tahen lang hile a miss dita chu. Hitabanga phat chu um talou ding hintin. Hung mo um kit thei talou ding. Brit Mila chu avel vel a kibol thei lou ahi jeh a chu. Hitabang mitzvah chu achan louna dinga seikhen u asei ding ahi ti chu. Chukit jongle chondan khat kit a, Sabbath ni le thei thah chunga vang seikhen u asei uve. Sabbath nia seikhen u, thei thah chunga seikhen u sei jong um chu. F na a chu. Sabbath ni jingin jong seikhen u kisei lou ahi. Iti ham khat na thei thah chunga taona ana sei hai mil kha le seikhen u asei ding ahi. Naovop khat chun thei thah angaichatna le ane a seikhen u asei ding ahi. Ale, mi khat chun, thei thah chu, tukuma thei aneh kha nailou. Thei kiti chun season anei hi ana. A season dungjuia thei hung pa chu. Hiche summer laiya hi thei lhung, ipi thei ham kahepoi, kolbu ham ipi ham. Hiche thei alhung papa chu, thei hung lhung papa chu, Ama season hi apat a aneh kha nailou. Akhatvei nehna ding teng le hin, akhatvei nehna teng le Shehechiyanu kisei ji ahi a. Ahile mi khat pa hin, theithah ahi lam helou a, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, borei pirei ha'etz tia asei tah chu. Anehna ding bracha asei man tah. Asei man tah, aneh man tah ahile. Chuche chu hung kigeldoh, ahin geldoh a. Hiche hi theithah ahi bou hila, kei a dinga theithah ahi bou hila, ti hung kigeldoh ahile, Shehechiyanu asei ding hi jing e ti chu. Chukit le, naovop, nupi naovop ho dinga chu hile, theithah aduchat uva ahile, nehsah ding, Shehechiyanu asei ding ahi. Tulai, Bein HaMetzarim phat ahi, ti sei ngai poi ti chu. Hinla hapta lhung kei a, seina thei jong aum kit in, hichu 9 Av hung kichai hen lang hile, hiche thei ho chu kimu talou ding dinmun a um le bou sei thei ahi. Hiche phat sunga hi zillai chapang hihen, chate hijing jongle punishment pe lou, jep lou dingin aphai ti chu. Veleu chun, tun, hinge, 17 Tammuz a pat 9 Av kikah sung sese a chu, theithah hijeng jongle, Shehechiyanu sei ngai ahi jeh a chu, neh lou dingin aphai ati chu na. Shehechiyanu sei louna dinga. Ahivanga, 9 Av chen na ngadoh ahile, 9 Av jou le hiche thei chu kimu talou ding. Kimu talou ding, Shehechiyanu bracha khat na miss lo ding ahi ta ahile, na neh a na sei ding hi jing e ti chu. Tabang dinmun chu um kha ahile. 9 Av jou a kimu nalai ding, bazar lah a jong kijoh nalai ding ahile vang, 9 Av ngadoh in ati chu. 9 Av kichai na ngadoh ding. Ahivanga 9 Av kichai na ngadoh ahile, 9 Av kichai a bazar a na gahol ahile, na mu talou ding thei ahile, petpet na na mumu a, na choh a, na mumu a, na neh a, na sei jing ding. Tun athumna. Chondan dungjui kit khat a chu, hiche sunga, 17 Tammuz to 9 Av kikah sunga hi, samtan jong phal lou ahi ti chu. Nale, ji na khu ve tavang, ji ti kit ta chu. Ale, ji ti le ji na i vet kit diu ta chu, ji na ipi sei ham chulai ahi. Samtan langpang a eihon vang, 9 Av lhunna ding hapta pa sunga bou kiphal lou ahi. Koi tabang a result dungjui a, 17 Tammuz a kipat a, 9 Av tokah a bol lou pa chu achunga bracha alhung e. 9 Av chu Sabbath nia achu a, Sunday nia kichon ham, ahilouleh a original a Sunday nia chu ham. Ahile hiche ni ho lhun masang hapta sung sese a jong bol lou, bol phal lou ahitai. 9 Av ni chu mul vo lou a lut ngai ahi ti chu. Eiho dinga chu hiche, ti chu le a result dungjui hin tin. Eiho dinga chu hile, Yalkut Yosef in asei ahile, tukum a 9 Av lhunna ho tabang ho hi vele, calendar chu veleu chun, Sunday nia chu in tin, hapta neilou tin ahi chu. 9 Av lhunna ding a hapta sung umlou tin ahi chu. Chutile, eiho dinga chu, tukum a hi sangolna phat umlou. Samtan phal lou phat umlou tin ahi chu. Hijongle, apha chu ipi ham, a result dungjui a chu na che thei ahile, thilpha ahi ti chu. Hijongle, bli neder na ti ngai chu. A result dungjui a na bol kha ta ahi jongle, kei vang khamul vo ponge, 9 Av tokah in khamul vo ponge, sam vo ponge, sa ne ponge, na ti ta ahi jongle, bli neder na ti ngai e ti chu. Kitepna a, na kitep got lou ding ahi ti chu. Ajeh chu eiho Sephardi dungjui a chu, neh phal ahi chu, tukum a dinga. Abona ngolna phat umlou tin ahi chu. Tun page number 1 i chai tauvin. Halakha 4. Khamul hilou, muhmul, nemul. Asao val jeh a an neh asuhboi val a le, 9 hour lhunna ding hapta sung ahilou pou a le tan thei ahi. Example, Thursday khu 9 hour hi di bang hitale. Hiche hapta sunga Sunday ni a kipatna tan phal lou ahitai ti chu na. A hapta chu het u chu. 9 hour lhunna ding hapta chu. Hinla 9 hour lhunna ding hapta sunga vang phal lou ahitai ti chu na le. 9 hour lhunna ding hapta sunga jong muhmul, khamul hilou, nemul, na nemul chung pa hi, na ne chunga mul pa hi. Hiche pa hi asao val ahile tan phal hi chu. Hijongle 9 hour lhunna ding hapta a vang phal lou ahitai chu. Muhmul hen lang nemul hi jing jongle. Tun hei na a chu ve leu chun halakha hei. Sam in. Sam in an neh a suhbui. Suhbui ham ahilou le, ipi ham ti ho chu, 9 hour lhunna ding hapta sung jing a jong tan phal ahi. Na an neh suhbui leu thei. Khamul, nemul. Asao val a ahile, 9 hour lhunna ding hi jing jongle, jing khu 9 hour hi jing jongle, na tan jing thei ahi ti chu. Hichu tabang ho chu, ipi ham. Min na musit lo thei. Min hiche houbol ho mong mong hi. Kidah um e ti le, khilul hasem nang hi thei chu. Na an neh na, na nemul asao, asao jing a na neh ahile, na nemul a nat jeng jung jing. Hichu min na mu a le ipi ti na gel ding ham. Hichu ding jeh a jong chu na nemul ho, na an neh ho a disturb ma hile, 9 hour lhunna ding hapta hi jing jongle na tan ding ahi ti chu, na nemul pa chu. Khamul hilou nemul. Tin tan vang chu hile phal jing chu. Sei jong sei da tau hitin. Iti lai hi jongle phal in tin. Number 6 na, 17 Tammuz toh 9 Av kikah a Sabbath thum ho sunga maftir. Haftarah a kisim Pathen thusei hung kilang gotna apeh chung thu kiseina ho. Na enjoy seu dasak te chu. Divrei Yirmiyahu, Jeremiah thusei, Jeremiah bung 1 chang 1na chu. Ban le Simu Devar Hashem, ngaiyin Pakai Pathen thusei chu, Jeremiah bung 2 chang 4. Chule Chazon Isaiahu. Hiche ho cheng chu, ahung kilahdohna chu, dasak kiti ahi chu. Hichu, Sabbath masa a, Sabbath masa kiti le, tu Sabbath hung lhung ding tina ahi chu. Chu akisim khel a, mun dang joh asim kha ta ahile, Sabbath kit le asim khel nia akisim ding pa chu toh, Sabbath a asim ding pa chu asim khom ding ahitai. Divrei Yirmiyahu toh Simu Devar Hashem, amani hi mat jong kimat paipai ahi lhon e ti chu. Na, tun example a, Sabbath masa a chu Divrei Yirmiyahu in asim diu dol hi a, nana sim hai ta chu. Nana sim hai mil ta hile, Sabbath kit teng khu le, Sabbath kit teng khu le ipi sim diu o. Dalet Samek Chet na a chu dasak la a, Shin a pa isim diu ta chu. Shin a pa chu ipi ham, Simu Devar Hashem. Simu Devar Hashem pa isim diu hi a. Chuti ahile, Sabbath kit le chun ani a kigom a kasim, isim khom diu ti nei ta chu. Ale tun, Rosh Chodesh Av. Rosh Chodesh Av chu Sabbath nia ahung chuh kha a ahile, Haftarah a Rosh Chodesh a pa kisim in ahi. Akisim in, hichu Hashamayim Kisui ahi. Hinla community abang khat lou in vang, Sabbath thuma dia kisei ho lah a, ani na pa Simu Devar Hashem khu asim ji uve. Okay. Cha chu mahloket hung um ding ta chu. Zena ve leu hen. Zena ipi sei am. Rosh Chodesh Av chu Sabbath a achuh khah le Haftorah a Simu Davar Hashem khu akisimin, chule Hashamayim Kish'i sunga achang apatna le achaina teni chu akihap be jin ahi. Okay. Number 7. Av lha hung lhun a kipat. Okay. Av lha hung lhun a kipat, kipana lam, nopsahna lam kiti tapopo chu akihaisan jin ahi. Mishenichnas Adar marbim besimcha iti u chu na le. Adar, mi khat chu Adar lha lhun le kipana a lut di, kipana suhtam di ti chu. Hinla mi khat chu Av lha a lhun teng le, Av lha a lut teng le, kipana asuhlhom di ahi ti chu. Kipana ding, hausatna ding ham, lolhin valna ding ho jeng jong bol lou ding ahi. Hinla, Jews khat chun, Gentile khut noiya na atoh a, in khat chu plaster bol ding ham, rong nujol ding ham khat aum a, hichu 9 Av kichai tokah neinga in ati a, anop lou a, hiti chan chu kan nga a le nalo kasuhnem ding ahi, ati a, ahile, ati a le vang phal ahi e. Hena, anei agou, asum mu ding achan lo thei ding dinmun a um le bou abol ding. Juda khat chu Gentile khat toh dan chungthu a kinelna ham, court case ham, chungthu ham, khat a boina anei a le hiche chungchang hi ahithei chan a, Av lha sung sese a abol lou thei a le thilpha pen ahi. Ajeh chu Av lha sunga hi, hitabanga case fight nei ding nahi ahile, navang umlou maithei chu. Achuti jeh a, ahithei chan a delay nabol got ding, postpone nabol got ding. Av lha sunga case fight nabol lou got teitei ding tina chu. Tun kena a ve leu hen. Kena a chu. Lhalhung kei jong angai poi, hinla 10 Av chen jong ahun set ne ti chu. Na, 9 Av kichai chai le, nanop le, napat jing thei kit ta chun case fighting ho jong chu. Ahithei lou mong mong a jong le, 9 Av akichai tokah sungbeh a don lou aphai. Chukit le 9 Av kichai tokah in jong, Birkat Levana, lhasuhthenna, taona jong akisei ngai poi. Okay, Birkat Levana kisei lou. Jai sei u, rong nu te ho loi chu. Mi khat chu Sputnik installator a natong. Sputnik chu kahe poi, ei pao a ipi ham. Mistri ti taute. Mistri natong chu. In plaster bol ding um ahile, eiho dan dungjuia chu hile, 9 Av lhun ding hapta sunga vang hi, imacha mong mong abol lou ding tai ti chu. Plaster bol phal talou. Ajeh chu ipi ham ti ahile, mi khat in in chu plaster ahin bol a ahile, ikipana ho jat chu um ahi ti chu. Chukit jongle in bang chu ahoi ahoi mo lai chu rong naga nu ahile, rong nanu chai teng le, kipana level a hung, kipana level pa chu hung chom ahi ti chu. Chua chu rong nu jong phal lou. 9 Av lhunna ding a hapta sunga hi rong nu phal lou. Tun getna a lut leu hen. Israel jousen ajui chondan kit khat chu Rosh Chodesh Av a kipat 9 Av sung sesen sa kiti popo chule ju kiti popo akidon pon, akine pon ahi. El, Halakha El na ve kit tang. Rosh Chodesh ni a vang phal ahi. Ju le sa chu 2 Av kipatna ding, ajan a kipatna bou phal lou pan bou ahi. Date 2 ni a kipatna bou phal lou pan tin hi chu, sa neh ding pa chu. Chujongle sa, asa sup a kisem ho jeng jong, athao ho jeng jong, neh ding hop ding phal lou ahi. Okay? Asa hilou, atui meimei hop di meimei di jongle. Chukit le asa sup meimei don di hi jeng jongle, hop di hi jongle, phal lou ahitai. Hinla mi khat chun, bongnoi a kisem mongmong aneh thei lou. Aneh le alo asuh jeng ahile vang, asa vang aneh thei ahi. Koitabang bongnoi allergic nei, bongnoi aneh le alo asuh jeng kiti ho tabang ho. Chun, tua tabang, amaho tabang dinga vang chu asa aneh thei, bongsa aneh thei lou asa. Dammo ho dia vang phal ahi, dammo ho dia vang chu iti lang phal, sang phal, asang phal. Hinla, ahahsat val lou a le vang, 7 Av a pat beh a, aneh lou a, abol lou chu hoipen ahi. Nge, okay. 17 Tammuz a pat a 9 Av kikah a chu ngol kiti na chu jongle ba, angol, eiho Sephardi ten hile 9 Av lhunna ding hapta a bou kingol hi a. Hinge 9 Av lhunna ding hapta hita chu tua hi. Example chu. Dammo ahi ahile, adammo pa in, hahsa sah lou ding ahile, 7 Av a kipat in vang, ngol gu teitei hen nati chu, adammo pa jeng in jong. Na. Adammo pa jeng in jong 7 Av a kon beh in ngol gu hen ti chu. Bana i vet kit diu ta chu. Tun ve tabang numei nao nei. Numei nao nei jou, abang khat loi in jong, 7 Av a kipat in sa ne lou a um e. Ajeh chu hiche toh akibahpi thilsoh khat kit chu. Hiche nikho a kipat a 9 Av tokah hi Gentile te temple sunga lut uva, nomtah a sa aneh uva, 9 Av ni a temple chu ahin hal pat uva, 10 Av nilhum tokah a ana hal u ahi. Chu chu ve leu chun, ipi ana soh am, 7 Av ni a pat a hi. Ipi jeh a, adammo hihen lang, nao nei jou hihen lang, hijongle, 7 Av a kon beh hin ngol gu hen 7, 8, 9, ni thum beh beh chu sa ngol gu hen ati chu. Na, dammo hi jeng jongle. Angol thei ding a le, angol thei lou le chun le iban a gol lou di o. Angol thei ding ahile ti chu. Angol thei ding ahile 7 Av a kon beh beh chun ngol gu hen ajeh chu. 7 Av nikho a hi Gentile te chu temple sunga lut uva, temple sung mongmong a lut uta, Jerusalem sung hita louvin, a temple sunga pa lut uta chu. A temple sunga lut na, lut uva, vohsa, ipi sa e, gul sa e, uicha sa e, pisa sa e. Akigo uva, barbecue abol uva, tia chu, ju le sa toh, ju toh me uva, tia chu, nomtah hinkho man u ahi ti chu, ni thum sung chu. Hitia chu, 8 nilhah a, date 8 nilhah a hi. An hal pat uva, 9 Av ni a, 9 Av ni a katin na, 9 Av jan a an hal pat uvin tin, 10 Av gei a ana hal u hi a. Seudat Mitzvah kiti ho lah a, Brit Milah ham, Pidyon Haben, ahilouleh Bar Mitzvah. Siyum Masechet ho a vang ju le sa neh thei ahi ti chu. Okay, em na ave ta vang. Em na te na phalam phal hi am. Bar Mitzvah ham, Pidyon Haben ham, Brit Milah ham chu aphat lhin masanga neh khom kibolna mun ho a jong sa ne lou jong aum kit nalai e. Bana chu ve leu chun, Ahivanga eiho Yalkut Yosef in sa ganeh ding chu apha behseh poi ti chu. Bar mitzvah, 17 Tammuz, 9 Av lhun ding hapta sunga hi, ahithei chana Brit Mila, Pidyon Haben, Siyum Masechet, Bar Mitzvah ti ho um hi jing jongle, ahithei chana chu sa ihun da le phapen ahi chu, nga jong um nalai ahi chu. Nga joh joh ihun ahile phajo nalai ahi ti chu Yalkut Yosef in na. La, nehmo chu hi dihlou jongle phapen chu, lehachmir bol chu aphai ti chu. 7 Av toh 9 Av kikah sung vang chu strict mong mong hitan tin. Hiche kah a vang chu 7 Av toh 9 Av kikah sunga Bar Mitzvah nei kha um a, Pidyon Haben bol kha um a, Siyum Masechet bol kha, bol ding mun um ahile, ahoi pen le deisah um pen chu ahithei chanin nga bou hun gu hen ti chu. Okay. Hemna. Tun. Tua isei u, Pidyon Haben, Brit Mila, Bar Mitzvah, Siyum Masechet ho vang ju le sa neh thei ahi ti chu. Anu, apa, a u te, achate ho jong. Chule, mi khat in aloi mi 10 akou thei ahi. Hijongle hiche ho sese chu mitzvah kin anei seh uva hung jao thei ding ho bou ahi. Koi koi chun sa neh thei ding ham hitobang ceremony ho a chu. Bar Mitzvah na mun, Pidyon Haben mun, Siyum Masechet mun a chu. Anu, apa, acha. Anu, apa, acha na. Anu in jong aloi mi 10. Apan jong mi 10. Achaten jong aloi mi 10 ahin kipui ahile, hiche ho jouse chun sa aneh thei u ahi ti chu. Aphat kiphal sung chu ahile, tuni lhah chu 9 Av hung lhun na ding ahi a le, hiche ni sun kim tokah a vang phal nalai ahin, sun kim ahung val tah a le vang phal talou ahi. Na. Brit Mila, Bar Mitzvah ti ho chu eima chon lele thei hilou ahi chu. Tun lhah a pat na hi, example a, tun lhah a pat na hi 9 Av kipan ding ta. Ahile, tuni sun kim 12 midday. Midday chana bou chu sa hiche mitzvah na a, Seudat Mitzvah chu neh thei. Seudat Mitzvah hi jing jongle, tuni sun kim jou a pat na vang chu, Seudat Mitzvah hi jing jongle, sa neh thei talou ahi ti chu. Brit Mila masang, anilhah a ju le sa a nehkhom bol chu mitzvah ahi, mitzvah in akisim pon, hinlah ju le sa panglou, bongnoi lama kibol le vang mitzvah ahi e, chukit le hiche phat sunga Motzei Shabbat. Havdalah a yain chu chapang khat in khon sunga a yain um atamjo don jou thei ding aum le donsah ding ahi. Brit Mila masanga Brit Yitzchak ibol jiu chu. Brit Mila masanga Brit Yitzchak ibol pau a khu, nehkhom pa, hiche laiya nehkhom kibol pa khu mitzvah hilou pi chu. Reshut hilou pi, hiche laiya an nehkhom pa khu. An nehkhom beh a bol thei chu, hiche khu. Mezonot ho them, ahilou le theiga, chungga ho them, ga neh meme a bol jing thei chu, Brit Yitzchak a khu. Hiche sunga hi thu khat naseipeh le veng, Chanukat Bait jong kibol, nabol lou thei ahile hoi intin. Ahile tun, hiche Havdalah sunga hi, 9 Av lhunna ding hapta sunga hi Shabbat um kha ta chu, Shabbat kha jon ti taute. Motzei Shabbat a Havdalah a yain pa khu. Shabbat ni a chu hile chun don phal hi a, yain na. Shabbat ni a chu phal intin. Ahile tua chu Shabbat kichai ta chu, Havdalah jou hi ta chu. A bracha ho nasei a pat na khu Havdalah kichai, Shabbat kichai ta chu. Havdalah jou a yain nadon ding pa chu, chulai mun a hi ipi asei em. Chapang Revi'it don jou ding aum ahile donsah ding ahi ti chu hinlah, Mishnah Berurah in hitin asei e, chapang in akam dimset adon jongle ahun set e ti chu, Revi'it lhing sese hih jongle, Mishnah Berurah dungjuia chu, Revi'it lhing sese hih jongle chapang khat in akam bem dimset adon don hun sei le ti chu. Hinla aumlou le Havdalah mangpan adon thei ahi. Ale, tua chu, hiche toh kikal a dinga chu, enna a chu Maran a ve leu hen. Enna a hi ipi sei am. Havdalah kiseina yain. Grape wine. Amangpa. Ama maman adon ding ahi ti chu. Midang apeh khelkhel angai poi ti chu. Neta, Havdalah mangpa pa in. Yain chu adon ding ahi, midang apeh ngailou, chapang apeh ngailou. Bana ve leu hen. Birkat Hamazon, kiseina a kos yain. Kidom chu bracha kisei ngai poi. Seudat mitzvah kibolna ho a bou sei ding ahi. Ne thim diu baham. Sabbath ti teng le khun, Seudah seh le Birkat Hamazon kimang hi a. Hiche Birkat Hamazon kimanna a khu, pasal thum alhin ahile, zimun kisei ji hi a, Birkat Hamazon a. Hiche zimun sei ding papa khun, theitui khon a, theitui asun dim a, ti chu, zimun asei pet le adop ji chu. Zimun sei pet le chu kidom a, zimun kisei a. Tia chu Birkat Hamazon man chai tu kata kidom in tin. Birkat Hamazon man chai chai le, Kos Yesod Isha Ubeshem Hashem Ikra kiti a, Safrei Maranan, Baruch Ata Hashem, Borei Peri Hagefen, tia kisei ji, tia chu kidon ji hin tin. Hinla, 9 hour lhunna ding hapta sunga, Sabbath nikho ho a chu. Birkat Hamazon seina dinga, hinge zimun seina a, khon pa jing jong chu. Bracha kisei ngai poi ti chu. Nge, nadop nung nadom tang. Hijongle, don teitei ding tina hi talou. Hitobang Sabbath ho a chu. Nadop thei jongle, don lou di phai ti chu. Sabbath ni ham Rosh Chodesh Av ni a sa aval ho chu Sabbath ni Seudat Revi'i phat le bou neh phal ahi. Rosh Chodesh ni a chu ankong na nabol ta chu ankong nasemna a saval ho chu Sabbath ni le Seudat Revi'i teng jongle neh phal ahi ti chu. Tun, banchal kit utin, Halakha number 9. Chujongle, Rosh Chodesh Av a pat, 9 Av phat sung hin, von sop ho jong akiphal pon ahi. Bedsheet ho, touna, cover, lupna, lukhap cover ho jong sop phal lou ahi. Ona ipi sei em veu te ole. O, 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 A for O. Von sopna, chule kivonna lang ho avang. 9 Av ahung lhunna ding a hapta sunga bou kiphal lou ahi. Abang khat loi in vang, Rosh Chodesh Av a kipat in abol ji tapouve. Okay. Eiho Sephardi ten, von sop. Ban le, von akisop theng kivon ding jong. Amaho Ashkenazi ten jong strict tah a jui uva, Ashkenazi ten chu chepi uvin tin. Arizal dungjui a. Ashkenazi te halakha hi dihlou pi chu jongle, amahon hiche strict pa hi adei jeh uva, ajui u hin tin. Arizal dungjui a. Hasidic ten jong chu achepi jiuvin tin. Hiche halakha hi kan ladohna chu, Harav Mordechai Eliyahu, Zichrono Livracha ama Shulchan Aruch a pat a kan ledoh hin tin. Ama hin alhangpi a tamjo, Ben Ish Chai achepi hi a. Hasidic lang pang hin tin. Ale, eiho ni hile, eiho Sephardi te ni hileu. 9 Av alhunna ding a hapta a pat a bou chu, von sop phal lou, kisil phal lou, von theng, kivon phal lou. Na. Hinla abang khat loi chun ahile, Rosh Chodesh Av a kipat na chu, abol lou jong na um ta chu. Bedsheet ho jing jong, athah khel lou. Athah hilou, slicha, athah hilou. Akisop theng. alui, bedsheet lui, kisop theng jong chu, 9 Av lhun ding hapta sunga hi khel phal lou ahi ti chu. Athah ahilou vanga chu. Hinla enjoy sei ma bang uva chu, eiho tukum a hi, tukum 2021 kum a hi, hitabang din chu inei lou u. 9 Av lhun ding hapta inei lou u. Chuti jeh a, tukum a hi, von thah kivon, von theng kivon phal lou, bedsheet theng khel phal lou, von sop phal lou, kiti ho chu umlou, sa neh phal lou, kiti ho chu eiho tukum a dinga hi inei lou u. Tun, sei pai pai leu hen, ipi pi jing jongle. 9 Av lhunna ding hapta umna ho a chu hile chun, kisil phal lou, von sop phal lou, von theng von phal lou, kisil phal lou, ban le sa neh phal lou, ju don phal lou hi a. Ale tun, kum kit le khun in nei mei thei u hintin, 9 Av lhunna ding hapta sunga chu, von theng von phal lou hita le, ipi ka von di, ni hi bang sa a, ka ti u la pot jing ka songkhol jouse kot hen lang le ipi ka lo di ham ti chu. Ipi na lo ding ham iti ahile, 9 Av lhunna dinga hapta masang Sabbath nukhah penpen a chu, Friday ni le, hiche hi, hiche ho jouse hi Sabbath ni a ka von ding ahi nati a. Hapta lhung kei a 9 Av lhun masang gei a, 9 Av ni gei a na kivonna ding jouse, na ngaichat ding jouse, na khel, na kikhel ding jouse chu, na kikoidoh masat ding tai ti chu. Hitia chu Sabbath ni a pat na chu koidoh sa a na koi man ahile, khel phal ahi ti chu. Kisop theng hi jing jongle khel phal ahi ti chu. Hinla Sabbath nikho a chu na koidoh man talou ahile, von theng, hapta sunga chu von theng kikhel phal lou. Ale tun, von theng kikhel phal lou. Na namsit deh duh ding ahile, ipi na bol di, na koi man talou hi kit. Na von von ding chu pungkal khat ham. Lhunglai a na koi di. Lhunglai a na koi ding intin, pungkal khat jou le na kivon thei ti chu. Ale tun. Ale tun, veleu chun. Chukit le von hoi a jong. Mo dungjui a chu Rosh Chodesh Av, Rosh Chodesh Av a pat 9 Av kikah ahi, abang khat loi in, chondan abang khat loi in, von kang. Von hoi a jong kivon phal lou ahi e. Sabbath ni a vang phal ahi. Von kang jong phal ahi. Table pun jong khu thei ahi. Hinla touna cover ho, bedsheet ho vang avah lang man lou aphai ti chu. Na. Kivon dan ho chu khoh lou, Sabbath ni a khoh lou. Table cloth jong akang na pha thei. Hinla, touna cover le bedsheet ho vang, avah lang pang, man lou thei chan in aphai ti chu. Ale P na ipi sei em veleu hen. P na a chu. Hiche hi Sabbath ni a vang, ima akikhel lamdang na aum poi. Eiho Sephardi te in hile, eiho dungjui a chu hile, Sabbath ni a kikhel lamdang um lou. Imacha khel lamdang ngai lou. Numei thinei jou nunga ni sagi, ni theng asemna dia vang von kang. White pa chu akisop a, mikveh alutna dia, kigingsa a um thei ahi. Hibanga chu naosen ho von vang sop jing ngai ahi jeh a phal ahi. Naosen ho, chu chu phal intin. Naosen ho hin, chapang lang ho hi, lhangpi a puldou ji jong het lou hintin, puhnatna jong anei lou hintin. Chuti jeh a amaho hi, 9 Av lhun ding hapta hi jing jongle, sa ho jong nehsah thei ahi ti chu. Avon jong soppeh phal. Hiche ni, number 10 na, hiche ni, ko sunga hi, von thah, kengkoh thah hihen, moza sok thah, bu phal lou ahi. Khuidoh, semdoh phal lou ahi. Pun khui jong phal lou, von thah khui jong phal lou. Gentile ho kom hijing jongle phal ahipon. Hinla, 9 Av kichai chai le jinei ding ahi a le vang, bolphal ahi. Gentile ho koma, Jews khat koma, Gentile ho koma vang chu phal chu. 9 Av jole jinei ding ahi ahile, Gentile ho koma von thahna kikhuisah ding chu phal. Hinla, Jews khat koma vang phal ahi dih kit poi na. Nge. 9 Av sunga navon ding jong hilou pi chu hijing jongle, 9 Av jou lang peh a navon ding hijing hen lang hijongle, Jews khat koma vang naga khuisah ding, naga bolphatsah ding chu phal ahi dih poi ti chu. Rosh Chodesh Av masang lam peh a order kibol ahi tah le vang, hiche ni ko sunga jong bol thei, khui thei ahi. Jews mama a dia jong phal ahi. Tun nang chu von khui nei tai. Von nakhui chu min sotna pat order hita. Order ahi ta ahile, sotna pat order ahi ta ahile, nakhui jing thei e ti, Jews ding, Jews te a ding hijing jongle. Q. Rosh Chodesh ni a kipat jinga jong phal lou ahi tai. Okay. Hiche ni ko sunga jong hi kisil ho jong phal lou ahi, R na ve le hen. Ipi sei em. Ben Ish Chai in Rosh Chodesh Av, Rosh Chodesh a kipat a kisil ho bol phal talou ahi ati jing vangin, Sephardi atamjon, 9 Av lhunna ding a hapta sungin bou anit uve. Khut ho, keng ho, mai ho chu tuivon a phal jing ahi. Tahsa pumpi bou hi ahi phal lou chu. Natong mi chu a ulsa akai a, chukit le mi khat alamjotna a, a ulsa lon jeh a, atahsa pumpi a kisil thei ahi, nopsahna ding ahilou jeh in. Tua isei u phal lou ho hi, ipi jeh a kisil phal lou ham tile tanukh, nopsahna dinga kisil ho. Enjoyment a kisil ho chu, hicho chu phal lou hintin. Hinla, nakisil a, nakisil tah jongle tuivon a bou kisil ding ti chu. Halakha a phal lou chu, tuisa a kisil pha phal lou hintin. Tuivon a kisil pa khoh poi ti chu. Kihe talou na. Eihon la tuivot kinom kisa mama jing. Tuna bana. Dohna um e, mi damthei khat chu abana hung kisei ding ho banga um le. Nao nei jou ham, nao vop je, nao vop jing le thai dunga nao suh ding ham chu akisil a le thilpha ahi dinga le phal ahi. Chukit le mi khat atha lhasam ham, ahiloule damthei lou ham chu doctor hon kisil jing dinga thu apeh a le tuisa jinga jong kisil thei ahi. Nidah chungchanga numei mikveh kidena ding toh kisamkai tapopo chu phal ahi ajeh chu ama nopsahna ding hilouva, adan jui ahi jeh a phal ahi. Okay. Numei mikveh kidi di ho chu, chuma koidoh in lang mo chu seida taute halakhan hup lou. Hiche din pan ahup lou, phal jing jeng mo dinga chu. Ban le doctor recommend dungjuiya, akisil lou ahile dammo kha thei ding, dinmuna um ho kisil ding. Naovop jong akisil jing jeng a le thilpha hi ding a le kisil jing jeng ding. Tun, 13 na, Rosh Chodesh Av chu Friday nia achuh kha a. Mi khat chu Friday niseh a tuisa a kisil jing ahi a le tuisa a kisil thei ahi. Hinla Erev Shabbat Chazon a vang tuisa a kisil jing jipa jong tuisa a kisil phal lou ahin. Keng ho, khut ho, mai ho bou vang tuisa a phal ahi. Pumchanga bou phal lou ahi. Chukit le Friday seh a alu sop jing jeng pa chun asop thei ahi. Hinla sabon mang lou a tui keu a asop thei ahi. Mi khat chu Friday seh a mikveh kide jing ahile, Erev Shabbat Chazon a jong mikveh tuivot a kidi thei ahi. isna ve leu hen. Mi khat chu mikveh a phat seh a kidei jing, Sabbath jingkah seh a kidei jing a khatvei cha jong achepi bol lou khalou mi chule nupa lupkhom jou a, chukit jongle pasal ajan imut kah a abutui ana pot, sandak, example a khat jong, amaho cheng hi 9 Av lhunna ding hapta sung jing a jong kidei thei u ahi. Okay. Hinla abang khat, abang kom le kidei a, abang kom le kidei ji lou ho a dinga vang phal lou ahi. Het diu khat chu. Hinge, mi khat chu 9 Av lhun ding hapta sunga natong mi ta chu. Okay. Amapa chu akisil ding ahi jongle tuivon akisil ding. Jolai se doctor recommend ho, naovop kiti ho, atha lhasam ho, hicho tabang ho, numei nidah mikveh kidei ding ti ho chu, amaho chu hile chun tuisa a jong kisil thei u. Pul deu khat chu ni 30. Alhin ni chu 17 Tammuz ni a pat a Erev Rosh Chodesh Av kikah sunga alhin kha a le asam akitan thei ahi. Hinla Rosh Chodesh Av jou a pat a vang itobang dinmun hijongle tanphal lou ahitai. Tina ve leu hen. Tina ipi sei am. Pul deu chungchang thu a chu. 9 Av hung lhunna ding a hapta sunga bou kiphal lou ahi e. Hinla ipi ham atia hiche phat sunga chu samtan angai a le chema atan ding ahoi val dia atan lou ding ahi. Avon chu tui maimai a anoi a imacha dang aman lou ding ahi. Okay, mi khat chu apul deu hung kichai. Shiva atou chaina chu 9 Av lhunna ding hapta sung ana hitale. Okay. Atan jing thei e ti chu. Finishing vang bol lou ding, hoi behseh lou ding atan ding. Brit Mila. Brit Mila a chu isei sau u Rosh Chodesh Av toh 9 Av kikah sunga akibol kha ahile, Mohel pa, Sandak pa, naosen nu le pa, amaho cheng hi Sabbath von a kivon diu phal ahi. Ke von hoi a von phal lou hi a na le. Ahivanga chu tua isei ho cheng hi vang phal chu. Hinla naosen hin pomlut ding pan vang Sabbath von a akivon thei lou ding ahi. Chukit le numei naosen. Naosen hin pom ding pa chu Sandak hilou, Mohel jong hilou, naosen pa jong hilou, naosen nu jong hilou ahile Sabbath von a kivon thei lou. Chukit le numei naosen hin pomlut nun vang Sabbath von a kivon thei ahi. Anumei naosen hin pom ding numei vang chun Sabbath von a kivon thei. Ajeh chu ama a dia hiche hi a mitzvah bol hoi pen, alu pen ahi jeh ahi. Achunga mi thum kisei ho, Mohel extra ho chengin khamul jong akivo thei u. Okay? Sandak, Mohel, apa, naosen pa. Amaho chengin khamul jong kivo thei u chu. Hinla Brit Mila chu Sabbath khajon masang ahile bou ahi, okay? Sabbath khajon masang ahile bou. 9 Av hung lhunna ding Sabbath nukhah pen pa masang tina ahi chu. Hiche jou Sabbath a kibol ahile vang phal talou ahi. 9 Av lhun masang Sabbath nukhah pen jou a Brit Mila kibol ho a vang chu Sandak hihen lang, Mohel pa hihen lang, naosen pa hijing jongle khamul vo phal talou. Tun, Iyuna a chu ve leu hen. Iyuna a chu ipi ti asei am. Samtan ho hi vang 9 Av lhunna ding hapta sunga bou kiphal lou ahi. Tun, achaina dingin, number 9 a isei pau chu ipi ham isei, number 9 a ipi isei o. Chule Rosh Chodesh Av a pat pun, Phat sunga hi von sop ho jong akiphal pon ahi ti chu na, bedsheet ho jong khel phal lou ti chu. 9 na isei u, 16 na hi. Abul lama 9 na ina seisau ma bang uva, Sabbath kha jon a jong von kang a ah ding thu isei u chu, von dang ho vang lheh ding ham, lheh lou ding ham chu na community a kingam ahi. Houin ho a parda ho, akbom khuna ho akiladoh jin ahi. Hinla 9 a chuhna Sabbath a vang ahipoi. V na ve leu hen, V na ipi asei em, imacha akikhel lamdang dih poi Sabbath nin. Eiho Sephardi ten Sabbath ni ima ikhel lou piu chu. Sabbath sia von kang kivon nei lou, na kivon ngai ngai na kivon ding. Akbom hong kakhel ngai lou, pun hong kakhel ngai lou. Okay, number 17, chaina a. Custom abang khat loi in Sabbath kha jon a maftir a, Rabbi lunghem tah a, okai bol thei ho akalsah ji uve. Chuti ahile jeh a, Aliyah athumna pa a kalsah angai pouve. Houin atamjo a hi, halakha hoitah hi, halakha ti ding ham be, custom hoitah hi ho khun, Aliyah athum channa hi, Rabbi ti ho apeh jiu chu. Hinla, hitabang Sabbath ho, Sabbath kha jon teng le vang, maftir a kalsah ding ti chu Rabbi ho chu. W na ipi asei o. Hiti tobang ahi, akibol poi. Taona hihen lang Torah sunga thil kisim jouse chu, hiche okai hin akikai poi. Lunghem okai angai poi ti chu. Maran Bet Yosef in. Chua PDF a jong um intin, atamjo, Gentile te ho, ipi ho history ho, ima jouse ho kijihna chu, Masechet Taanit 39A na a jong um intin, Taanit 4:6 na a jong um intin, asol sol na dei uva ahile. Chu, apoimo kit khat chu. An ngol nikho Taanit Tzibur hung kiti teng le. Kiti chu Israel jouse genthei hesohna, chule Israel te thil poimo tahtah ho kisuhset jeh a, an ngolna tina ahin, ana kingolna jeh pentah chu hiti ahi. Ina phatmo nau, isuhkhel ho kigeldoh a, ipu ipate ho suhkhelna jouse jong geldoh a, ilungthim suhtheng a, kisemthahna dia, an kingol ahi ti chu. Akimo ngol lou. An naga ngol le kichai jing hilou ahi chu. Kisemthahna ding, chuva bolna ding, lunggelna nei ngai ahi ti chu. Ina suhkhel ho, ina mitmo nau, ina lhinlelna ho chu semphatna dinga an kingol. Ahoi joh chu ham, athupi iti le, kisemthah dipa chu hina chu. Okay? Mi khat chun an ngol lou a kisemthah thei e ti chu. Hinla, an ngol lou in jong kakisemthah thei nai tia an ngol nikho ho ahung lhun teng le ngol lou a um ding tina ahi dih poi. Leiset nopsahna dalha lou a kisemthah ding kiti chu bulhing jou lou ahi ti chu. An ngol nikho chu kisemthah ding deijeh a an kingol pa chu example number 1 ahi chu. Leiset a nopsahna inei laisea, leiset a nopsahna ngeina hung kipeh laisea hi chuva bolna di hahsa ji ahi ti chu. Leiset a nopsahna jouse bol bol jing ding. Gentile te chondan a chon chon jing ding. Ama chu an ngol ding, chuva bol bol jing ding. Kisemthah dih lou. Na dalhah lou a, leiset nopna pa na dalhah lou a, le ipi kana ham ti chu. Dalhah ding pa, example a chu, an neh kiti, leiset a an neh kiti nopsahna khat jong ahi chu. Tahsa kivahlitna, tahsa khat na hin tin. Jonah bung 3, chang 10na. Hitobanga thil abol u hi Pathen in amudoh a, itobang tah a thilse lama kona kiheimang uva, kei engbol hih uvam ti amudoh phat in, Pathen in alung aheitan. Achung uva lhunsah dia aseisa thilse chu bolda din akoi in hiti hin ahai in abolda tai ti chu. Pathen in Jonah koma Nineveh khopi a chen lang thu gapen, kasuhset ding ahi, agam u kasuhset ding ahi, ati chu. Jonah hung gache ahile, thu gape ahile, apet pet na amipite ho chu kisem thah uva, chu uva, abol uva, ana ngol uva, kharata ti chu. Khaudip pum na kisil uva, ana ngol uva, chu uva abol phat chun Pathen in alung ahe in, bol dinga asei ho jong chu abolda tai ti chu. Ti chu hintin. Hichan hin ana ngah phot u hitin. To, hichan chun iseidoh ho jouse Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Iseidoh ho jal in ahi ding dol tah a ijui theina ding uvin lang Pathen in panpina eipeu hen lang, eipanpiu hen lang, eikithopiu hen lang. Ajeh chu Pathen bei a imacha ihi thei lou diu ahin. Tun Divrei Torah hiche halakha ho isimdoh jal u, i Rabbi te ho halakha jihsa ho ijil jal uvin Pathen in Beit Hamikdash eihin sahpeh loi loi u hen lang, Mashiach lampi ding chu eikai naipeh loi loi tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.